Aneh ke dokter mau ditanya sakitnya apa. Kalau aneh tahu, aneh nggak bakal ke dokter. Kan logikanya begitu. Emang ini sakit apaan? Nah, sama nih ente ke dokter. Maksud aneh, keluhan ente itu apa? Nah, harusnya begitu nanyanya. Malah ditanya lagi, bapak ada gula kagak? Ngapain tuh dokter ngurusin dapur aneh? Emang itu berasanya apa? Pala aneh suka sakit. Ente suka kagak? Suka apanya? Nah kan tadi ente bilang kepala ente suka sakit. Ente suka apa enggak? Ah, ente kagak bisa ngajak curhat. Aneh bukan psikolog, diajakin curhat mulu. Udah, lagian modelnya kayak ente kagak cocok ke dokter. Ini kan nongkrong di sini. Di bengkel aneh, entar sakitnya juga hilang. Emang ente bisa perbaiki apa aja, Cang? Velg miring, ban bocor, mulut bocor.